Kardong pini news fast karbi ang birta khanjiban nilisani somjali ninglengpi aprangsi birta thepipen arjuit kha Habjan ahawar towar penceng lok ason a skim anta pini arni anta longdun depu dikrut killing arong radatum kaningri microfinance atung aron repen rong aso aphan interest kn aputhak sarupathar nirmali asong lapen nilip nirmali asong atung sodapen pinrem ponsi kachingwai Bampathar along BJP mass joining amai kedeng along kaprek asong atum pen don parisira don thom aradatum BJP along chepa ogdun Lahorijan outpost along puthot rakia hormu keneblong paglong kam alang sun along footbridge kaselam kepatang pithek aputhak kachuru nong 19 Dhonsiri MAC constituency angkang Kovebir polling center ke parlo habjan ahawar kimesen ki junalang PMAYG ahem sodi phubir lapen ki borput kilometer kretrok ajak kiding national highway 36 rong plimplam along kachiklo dam atowar kahi nopar pik ajok labang so ahawar kido araratum kido kedam katora thepiglo lapen kaprek kaching thur awar saita avi pinlang lapen local MAC mate EM Karbiang Law Autonomous Council Prodip Dipusa Alangli pini arni anta kahumri avi pinlang puta dikrut killing arong asar lapen radatuk news fast Karbiang Long apherang ke aphan nang pachini dun development ta nang le ke nang le sarkar be nang peace bonds ta ni tumrong thang ta jokar sita me nang le bombs ta hala ke claim atum claim te pen tangka ulai bom ta chu bom sita me akam mang ke bang chun bom sita me non ni tumarong non nang humri ta me nang tum wang ta me ni tu hem so ta ke long atum ke hum thom hum pi ta non ta ke ne jo pachaning adu kave tum kave pin ta non du mai non tum joram le ngarong pe nilimen ke benson le nilinang tum phanon berta nang pachini dun la sini tum ning du kalam sidu la peni tum long don dupik apen non kechari ya somata du oh bos tami tum arong school ave la peni tum rek maru ave chingwai insai na meeting reli la hai pini ke chingwai chingsai krong pus tami chingwai thai ta ni maro besi kima thai tum sungpik pen lang pu tai tum chingnu chingthia lang aroi thetan ta rimu tum non ki duke nasin atum jok sarkar ta me BJP ta me congress ta me aja sarkar ta me nagarap lo poteni tum asosiasi na ta pan nang churu pathepi o hem aring hinibe lasi ho aleng thak ho angsong padadak asi e kanglet kang the hota nang chusok nang gi lasi ring isi hini bagrang pite kan langsung lo election pini hota nang pa nahi poloi tum rat pena tami tum ekta guta nai tum laso political sina laso political mane non haibo mane laso si kelong hidu dunai nama jinima ki hai long palti long silai chingdi dunai polo chingdi mon lo pa hai bom lo tami phai dunai sami la election vote kena ho bank ke bang kon ki padok ko tai tum dudun bom lo pahai tum mana pahain bom lo kami ha pahai de na phi bangke mane rong bang mangge ni tum posoke bang bangge ni tum man mangge donne do sumaron tanang chini eta non bangke donne kali lo tum ni tum chingki dum nek mana office da mai tum manang nang chini hala edisi sarkar ko pi manang ki pila so tengsin non puta doi verla hem so tanang le ring ver dang le ring ver to non tumaro 35 lana arong ni tuma don du bos tami non ali ta ve ya ta ve pe tuwa ta ve don ali te tum si chipan bom non BJP sarkar ave congress sarkar ave ta edisi sarkar huni tumhana hoklo la pisaring ta nang pi la penge epine narkel kuwe la hat nang ron kunu pak manjapen Dilip Hanse news fast Karbiang Long Pini Porphai Isia Pormalong Mahamaya constituency Arlo Bampathar Pathua Klamalong BJP mass joining amai kangni Bangso Mayalong kaprek asong penchi oponsi kadokawe don tharoi sira ke thomatum BJP asong along chepa obdum Laso Mayalong local committee mai pusing rong pi pensi mai charipon lapen aluhia manpen EM Ling Sing Teron VDC chairman Orson Rongpi Dogmoka municipal chairman Biren Teron Mandal mai Purno Inti BLCC Chairman Bolontiso lapen penangan song klembang atum cetong dun Mayalong ningkang cing sampen non Durga Puja offer tangka surik pokep atangka nang pipo pusi Bampathar rongkre hiniarar atumaphan EM Lunsing Teron pen cecak pon non kebangji MLA kilikalong ongdung awot cepalong jiaphan alu hisar po atum pen ni jepon mai homosti ke non nitum ke dam tang anabang ke nitum local committee BJP atum ke dolo
lapenta alo kaprek kongres atum ta ho pinit so kaprek party as situm sitame nanga join tun sinitum chitek kono pinit don pharoi si raket hom pinit don pharoi si raket hom na nanga join tun na sansinitum akimi ketek kono situm ta ning chithe ning jarong bangela helo je BJP pini sarkar do pok penitum ke claim kita hok pek itum pulumati then itum bangke corruption claim klit laso corruption claim ke bangke rara tum theglong prong lo pinike laso joine si rong aju mata scheme mokha itum theglong lo la pen scheme bangke proper as per estimate ateng kuno as per guideline ateng kuno itum claim di polo tu VDC team sitame claim kon pamil block ahin sitame maritum Karbiang long autonomous council scheme mokha ki pisita itum local level long sitame ni litum abokar satum claim pamit dam pamit laso result follow bangke pinila lo trista polling season long bang kaprek party tum nanga join dun kela gani tum result Dok Mukapen long kiram teron news fast Karbiang long 22 nong Sarupathar constituency angkang number adorso EM Jagat Singh Intia Hem along bang pharu hini sose asar mar sarpi maratum chingrum si microfinance pen rongaso atuma phan tangka keparam aron repen ahut mate interest ke anajok rongaso atum kachingwai sodak pen mai padopon bang so hut ni lip nirmali asong mai phi priya hansepi kongchun bang jesi katharpi lapen aria sangho atum setami chetong dun Maya long microfinance pen tangka ke param nangji aron binong ke isi vet isi alon along inura phansi pivet nangji bonta latum isi alon si bangkep bangkre si an rongaso atuma phan pangrum si than phajo bai pen ahut mate interest ang kilit pik pen latum peramlo laso ajok ke ong par pik arongaso atum tangka kachitu thekte pen longle phelang satame chejor nanglo Lasilake kiduk kelak araraphan avika chongsip asai binong pusi jongpon lasi laso ajok asam arlo kaprek a district ke rat atum thurpak pen kache songsi sarkar atum kerap pen bangso HDFC Bandhan Bank Siding Annapurna Jivon Samartha Arohon along doan rongaso atum apreng kido atum an aphanta tujok flodlo Lason thak si ilitum Karbiang long district along labangso microfinance atum rongaso aphan kilom detpu ajok aron repen ahut mate interest ke andula aputhak radatum thurpak pen kache song along Karbiang long autonomous council atum jongsi nang chitu dun pulote jogji pusi alang litum pen than saphapani pen sarbinong timung news fast Karbiang long ahoyadung Lahorizan outpost along Piniada Papor Malong pen Ihumatrak AS04AC 5213 along pen Draksaduk package truck pen Lin Thom Sosi Kenabdun long Kachini dun tengke Lahorizan outpost IC Manujal Gogoi lapen staffatum celangsi naka checking padok mahut si bangso truck along pen nep ignang dung long puta birta ridun long Kaching nang cek bahini Nur Bahadur Gurung au supo Rami Gurung Arta Inkoira Troksi Lapen Amar Gurung au supo Bhim Gurung Arta Thongke Prakethom Alangtum Bahinita Manipura Sorpusi Pangthek Pon Lapen Alangtum Kachethana Tengke Bangso Drok Manipur Pen Sikevan Non Kepali Ponji ke Guwahati Rongsupi Anputa Pulis Sai Phuaphan Pachini Pon Sonsi NDPS Ekaron Tengsi Case Pavonsi Hemkangsam Thap Thot Lupusi Pherangke Aphan Bertanang Paliu News 6 report News fast Karbiang long Piningkan Aparman Karbi Jonel Festival Katalon Ponji aphan Prekja Mahavar atum Chesik Chedang Pon Bom Asonsi Rongmongwe Rongagora Patua Klam along Kibangji Karbi Jonel Festival Katalon Ponji Adim Dengpilangso Youth Club DLYC atum Thurpak Kepang Tirpon Bangso Asai along DLYC Amai Phu Birenteron Kongchun Bang Bidyaram Singnar Bidisar Sem Ingleng Jem Kramsa Ajit Tokbi Lapen Klem Raperatum Chetodunsi Jonel Festival Katalonji Adim Alir Alon Kipidunji Aphansi Alang Litum Bangso Asai Dengpon Ining kebangi non kebangi la indeng koireno kep Jonel Karbi Youth Festival mate isonim sorong aje long hitum la 1 kilometer kopen hitum dak ronggora hawa na hamullo asin tum kado members doan chubang celangsi president secretary la pen pu members to advisor pen celangsi ni tum la kado ko be bangso indeng corner cap Karbi Youth Festival long kipicun dunia fansi ni tum cisik lo la pen kamang deng
sayang deng muka kopi pia sayang deng doma pini tum kadok be koti tum bang sini tum cito cerap pensi alas festival long ke pacuni pani tum cisik si bang lo ke claim yi pan kadok be lai uwe kimi anta aprang bang po na pen rat sulang dua rat anta me ni tum club pen a joini pen kadok be bang fu koting jus tame alang tum ni tum ka cito ke cerap ke tek long joini pen antum tame an se ani arong cipisi alang tabang so aju tang long cito cerap ni pansi nang bara sonte kusini tum an akhilo pen bang si so ding kilang so youth club pen tum kam pangceng ben pini kam do an nang claim do no si kado beta sonda thak nang claim ton te pusini tumbe ani ki so la pen arve ke jang ki la pen kila kai claim pustame la haya kam an kini tum kado we claim fasini tum bor ilo Rong Mong Ve Pen Jer Song Ingti News Fast Karbiang Long. All Karbi Rong Supi Youth Committee AKRYC Asong Pen Kedam Tang Surihini Rapho Aningkan Pre Chiklo Niphai Kretroxiani Charchim Pirse Kalong Adai Kawe Pin Pen Bang Plikebra Isia Karbia Pran Kedamatuma Phan Chikimo Labang so ka Chikimo ke Japon lake All Karbi Rong Supi Youth Committee Mai Phu Biren Rong Hang Pen si Japon Lapen Amelur Kaidun si Akarjong Chomring me Ringdok Ring ni pen kapado dunlong Jephan pura Arna Mahir Jume Hang Pidun Dongka Mukam Pen Komol Kathar News Fast Karbiang Long 15 Nong Mahamaya Constituency ke Parlo. Paglongkam alang sun ke jui ke langadim along pupu langroy kachekap ke joy keji aphanpura tourism department pen food bridge kapaselam toy ateng pen penanganar ni pen kimrang ponsi pinibangso food bridge kaselam pi pen ajok hadak ke jui ke langdamji atum thedunga ke joy dopo anparta bangso alang sun alang langke klobek adung het along adolong selam pipon asonte mesenji puta hadak ke jui ke lang atum nang pacini dun pinpur me ke damtang arni bangso a food bridge kavedet ajok hadaki jui ke langdam atum lapupu kache kabji aphana kesu chetong nanglo atheke hapu parai setame ke jui ke langa hem ke sanga hem lapen barpi barso ke do a hem setame do lasi non bangso food bridge kasalam pipon tourism department lapen Karbiang Long Autonomous Council kachari atum anparta bangso asai ke klempon atum aphan hadaki dwara atum pen Kacoro Pajirpon Dokmoka Pen Long Kiram Teron News Fast Karbiang Long West Karbiang Long Jirikindeng Hawar Along Pini Ingdeng Pli Karbila Mer Amai Ne Pi Alam Ne Chinghon Chenam Amahang Ketek Arni Katalon Bangso Amaya Long Karbi Hirjer Amai Atum Pen Chirap Chito Dunsi Jai Mega Teng Pen Adap Malom Pen Karbila Met Amai Jirikindeng Aro Maipu Chandra Singh Phangcho Ahin Pen Lama Pangjar Ponsi Laso Api Corona Abur Ahirjer Chipate Padopon Laso Amaya Long Chandro Singh Phangcho Pen Maichari Ponsi Alohia Man Pen Nijang Karbila Met Amai Kongchun Bang Ram Singh Kathar Phapangjang Alohi Karbi Hirjir Amai Amai Phu Chatra Singh Teron Kongchun Bang Ren Singh Teron Jirikindeng Junior College Principal Vidya Singh Timung Alang Litum Chetong Dunsi RD Dojot Alam Jaipon Kheroni Pen Ren Singh Teron News Fast Karbiang Long 24 number Diopani constituency ke Parlo Lang Mili Bonir Jalong Jambili NGO Pen Atum Mai Kangni Mayalong Kaching Waipon ke Rong Group Kaching Thura Puthak Documents Aputhak Osomar Lo Charlie Organic Farming Aputhak Hai Huisi Chingwai Ching Saipon Lapen Arong Kaprek Penta Rong Asaratum Sitami Chitong Dun Rong Asaratum Lake Risoterang Asot Terang Arong Dakiram Singnar Lokhiram Singnar Arong Ram Singh Rong Par Lang Mili Longki Rong Pararong Sar Singh Timung Lang Nirja Jonghar Timung Arong Krishna Kiling Langtup Kiling Arong Hori Terang Bapuram Terang Arong Buson Rongpi Dei Hori Rongpi Arong Atum Chetong Dunsi BDN Dun Sapapani Pen Sarbinong Timung News Text Report News Fast Karbiang Long Wotat langso Karbi Jutang Jubat Asong Atum Penta Ningkan Surihini Rapho Adai Kawe Charchim Pirse Kalong Apran Kedam Nang Mate Karli Jang Atum Apan Wotat langso Hiti Along Kachikimo Amelur Ke Kaidun Pen Chikimo Dun Kedam Tang Surihini Rapho Ningkan Preye Chiklo Niphai Kretroxi Arni Adai Kawe Pin Pen Charchim Pirse Kalong Oklang No Aruideng Apran Kedam Nang Atum Apan Akarjong Chomring Mi Kepado Dunlong Pami Jiaphan Wotat langso Karbi Jutang Jubat Asong Atum Ahin Pen Chikimo Amelur Kaidunsi Malomso Por Karlitang Atum Apan Chikimo Pon Bangso Chikimo Pon Ahut Wotat langso Karbi Jutang Jubat Asong Atum Ahin Pen Kaning Jepon Ke Ito hempre kaputhak stami hala suhut la Black Widow pen karbi ito la
UPDS ahot lo laso insiden doke lasi halas suhu halas dum kecil lagu de pen lah itum kadri itum thang bakbe la Cini nunde tu fansi tu kilo apran armut lo masih la sort apran armut bang kelang tu lo sansi klaim lo jalang itu encil kan bang si la dak la cat tim lo ma kaunsi la basa lo la inut pada putu et lo aba cita putu tu la cita pakai tu lo abang duta di keng samit tu et lo masih tu kan si la dak cat tim lo masih la tu patiru lo masih la so patiru ho bang tu kini tu lo dia la ke Properti itu sila so kami klaim loku. Din arat kami. Ining cibinang po bang suar ni hello li tuma kaya pan bang tek ok lang no atum. Mane ok sumpran atum. Ili tuma munira pan kapatiar ni. Lasi ili tum talon po nang pola bangke. Pinia arnia son bangke arong tin ahabar tinda talon po nang ji. Kecikimu arni lo pini bangke. Wathat lang supen Rajin Ronghang Mohor Nepang Protap Qatar News Fast Karbiang Long. Non malam sopan bertain kau senang. Come one, come on. Langli TVS Motors opposite of Tarlangso Main Gate, Difu Manja Road, Karbiang Long, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare parts and accessories are also available here. Also, servicing facility and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Berta kang konpen nang ciroi tulo. Longri longpat rong rup hitikular ajo ingtir et klar et nang jipu matha ponsi pini bai thalangso municipal board atum pen patir pi ponsi kewangji durga puja lapen zonal karbi youth festival of harmansi pini hitikulat ajo kapang thir mate karkok karpeka sai dengpon bangso asai long bai thalangso municipal board chairman Chandra Ronghang pen japon linsi bai thalangso municipal board vice chairman Harsing Rongphar lapen ward commissioner atum pen chenglok penangan araratum chirap chito dunsi ingsam jin pen kapang sai pachun pon pothat langso pen Rajen Ronghang Mohor Nepang Protap Qatar News Fast Karbiang Long. Pinia berta lang si pajodik lo, tumit hame kardom.